Taala wa barakatuhu. Hari, musiɓɓe julɓe, ko min Oustaz Taib Ba. Mi salminii on kala ka wonirɗon e nder aduna Alla on. Haray on accanay lan hakke, e miɗo yimɓe no addande lan ɗoo odiyooji, e ka fii an yewta haalaaji ɗi tawata, e ɗi rewra, ɗi wonaa goonga. Haray oo audio mo moni waɗde ɗoo ko ɓangingol fii ɗun. Gogo on tawo haray, giɗo pullo, yewtuno yewtere. Lan tanƴinii ko fii ɓay lan anndi mo yiɗi karamokooɓe, mo teddini fii diina kan. E o yiɗaa ka karamokoojo hoynete, jaasinte. Miɗo anndi ko fii ɗun o waɗirno on vidéo. Bi maanaa ko hiwugol ndimu an ngun e teddungal an ngal e ganndal ko Allah subhanahu wa taala moƴƴi e an kon e ko mi woni yottinande Allah subhanahu wa taala kon, ɓay o yii woɓɓe faalaama bonnude innde an nden liɓa fii an. Donc ko hiwugol ɗun o waɗirani on vidéo ɗon. Haray miɗo weltanii mo, miɗo du'anii mo on anniye makko moƴƴo. Kono haray e nder vidéo on ɓay tagaaɗo timmaa woodi faljere ko o waɗi. Kon ɗun woni nden faljere, ko ko wi'i kon wondema haray, honno wi'etee, sonnaajo yumma ɓiɓɓe an ɓen, e wonɗo on Europe, hino murtidi e goɗɗo, hino murti e ɓiɓɓe an ɓen, kañun jattimmi ɓiɓɓe ɓen, mo murti jattimmi ɓiɓɓe ɓen, ɗun non ko faljere non. On sonnaajo o murtaa, o murtidaa e goɗɗo kadi, o jattaa lan ɓiɓɓe ɓen kadi. Min e makko meɗen communiquude, min e famille makko on fow meɗen communiquude, min e ɓiɓɓe an ɓen meɗen yewtude, meɗen fijidude, meɗen jaldude. Donc, wona suka mawɗo on Ceerno Saadu men dartiniranay Alqur'aana. Donc, meɗen nantondiri hawre fus alaa hakkunde amen, sonnaajo on murtaa, e ɓiɓɓe an ɓen murtaa, ɓe fof maɓɓe hiɓe janngude. Sonnaajo on no danki ɓiɓɓe an ɓen, moƴƴa mo occupé e maɓɓe, hiɓe laaɓi, hiɓe janngude, hiɓe feewi. Donc, haray, wi'ugol wondema sonnaajo on no murtidi e goɗɗo jattimmi ɓiɓɓe ɓen, ɗun ɗon wonaa goonga, ɗun ɗon rewra. Haray, ɗun ɗon ko faljere non. Miɗo toroo mo kanko giɗo pullo yo rectifier ɗun ɗon. Lan anndi non tagaaɗo timmaa. Donc, ɗun ɗon ko toɓɓere goo non. Miɗo weltanii mo non kanko giɗo pullo, du'anii mo ko o yiɗi lan kon, o teddini mi, o teddini fii an, o yiɗi karamokooɓe ɓen, o teddini ɓe, o teddini fii maɓɓe. Haray, e toɓɓere ɗimmere nden, mi yi'i kadi mo waɗi ɗoo vidéo, yimɓe addanii lan wondema miɗo soutenude fii Manden Jallo, miɗo naati e programme Manden Jallo. Ɗun non kan naa goonga. Mi tawaaka e ɗin piiji. Min ko mi apolitique, c'est-à-dire mi tawaaka e ko wi'etee politique kon. Min ko mi citoyenjo Lagine, e wonɗo yottinande Allah subhanahu wa taala e diina kan, e naɓiduɗo e leƴƴi ɗin fof kadi. Donc, karamokooɓe leƴƴi ɗin fof, Docteur Fofana en, e ɓen karamokooɓe kañum e karamokooɓe men fulɓe ɓen, yimɓe Lagine ɓen fof. Miɗo weldi e maɓɓe, miɗo naɓidi e maɓɓe. Kala ko yowitii e jokkere enɗan e fii no leydi ndin ɓantora, e no jamaa on fottira hara gooto tooñaaka, e hoore sutura, e hoore teddungal, e hoore ɓantal, min ko telen ɗon mi woni. Donc, mi alaa affaire racisiyaagal maa affaire ethniyaagal, mi alaa e ɗun. Affaire politique kadi mi tawaaka, ko mi karamokoojo waajotooɗo, yottinanoowo Allah subhanahu wa taala. Si woodii ton woɓɓe e ƴettuɓe, honno wi'etee, audiooji ɗumanni manipulé, wi'i miɗo soutenir Manden Jallo, haray ɓen ɓe tooñii lan, ɓe fenii e hoore an. Donc, ɓen ɗon haray ɓe tooñii lan, ɓe fenii e hoore an. E Oustaz Camara, mi jentike goɗɗun kam, mi yewɗon fii Oustaz Camara, ɓen ko ɓe men anndindirnoo, wondunoo gaaɗen. Ɓen kadi ko nodduɓe lan fii defandugol lan e fii ɗii audiooji ko woolanoo e hoore an, e ko defandugol lan fii ɗun tigi tigi on, e defanda ndimmu an ngun e ganndal an ngal e ko mi woni yottinande Allah subhanahu wa taala kon. Ko mi wi'i ɗon ko wondema nden yewtere ɗon men yewtoyeende ko ko yowitii e ɗun ɗon. Wanaa yewtere fii Manden Jallo maa ɗun fii politique dey. Mi alaa e ɗin piiji min. Wallahi, si ɓe wi'i ɗun, haray ɓe tooñii lan. Billahi, wallahi, tallahi, mi tawaaka e ɗin piiji. Min ko mi jokki ko janngugol e jannugol e noddangol Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, haray e jamaa on yo wattan hakkille ɗun, ɓay ɗun no yalti fewndo ɗoo, haray yo ɓe anndu ɗun ko fenaande. Mi tawaaka e programme Manden Jallo, mi tawaaka e programme politique. Ko mi Guinéenjo tout court, neɗɗo leydi, naɓiduɗo e yimɓe leydi ndin, wonɗo wallindirde bi maanaa e jamaa on, fii e maanaa no leydi, no diina Alla kan saakitora yaajira e nder leydi ndin, e nder aduna Alla on fof. Min ko ɗum woni golle an. Mi tawaaka e affaire Mandeng Jallo, mi tawaaka e affaire politique. Si ɓe wowlii ɗum, haray ɓe tooñii lan, ɓe janfike lan, mi alaa e mum. Haray mi torike on feƴƴinanee lan ɗii audioji ɗoo, aduna Alla on fof jentoo ɗi. Ko ɗum ɗoo woni goonga, ko ɗum ɗoo woni haqiiqa. Haray mi torike giɗo pullo nde ɗon ara e vidéo live woola fii. Nde ɗon ara e vidéo live woola fii karamokooɓe tedduɓe yottinanooɓe Allah subhanahu wa taala, noddeeɓe yewtidon e maɓɓe. Noddeeɓe yewtidon e maɓɓe, si wowlon, taw yaltu tun wowlon innde goɗɗo, e wowlon piiji dambon e makko ɗi o aldaa e mum hannde, o aldaa e mum janngo. Moƴƴiraa non tigi tigi on, non labiraaka. Non labiraaka. Yandi fii Allah en torondirii ɗum. En torondirii ɗum fii Allah nde ɗon yaɗa vidéo, réseaux sociaux, wowla fii neɗɗo tedduɗo karamokoojo, ete haa anndon, yewtidon e makko, anndon ko wowlaa kon, si ko goonga, e si tawi naa goonga, si ko pour, e si tawi ko contre. Ko ɗum non ɓuri labeede e de wowlugol tun. Hannde mi anndaa combien des appels yimɓe noddimmi no lanndoo lan fii ɗin piiji. Donc, ko mi simple citoyen la Guinée, noddanoowo Allah subhanahu wa ta'ala, yottinanoowo diina kan. Mi tawaaka e programme Mandeng Jallo, mi tawaaka e programme politique, min Oustaz Tayib. Mi salminii jamaa on fof kala ka ɓe woniri e nder aduna Allah on. Mi weltanike giɗo pullo ko o woni defandude karamokooɓe ɓen ngun, o defanda ndimu maɓɓe ngun e teddungal maɓɓe ngal e diina maɓɓe kan. Kono non yo wattan hakkil, wi wata o wowlu ko tawata hara yaadaa e maɓɓe, yo si piiji goo, si sikke goo ari, yo consulte ɓe, ɓe yewta, so lansa goɗɗum, bi maanaa ka réseaux sociaux. On fof mooɗon on salminaama kala ka wonirɗon, Oustaz Mouhammad Tayyib Ba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala.